Non, ou kone, yer kan nou ti al lopital, lerla nou ti sou linpresion ki kapav fer so tretman a Lil Moris. Me nou ti an avangard, nou ti pe atann. Si nou gagn direktiv, si nou panse ki li pa posib, nou bizin fer leneseser. Me lerla, toudenkou, yer 8 er diswar, Premie Minis donn mwa, li donn mwa direktiv, li dir mwa se enn direktiv, e li dir mwa ki non, dapre li, pasian pa pou kapav gagn, pa pou kapav trete isi. E tre inportan, earlier the better, in the hours to come, bizin anvway li deor. E kan nou fer demars pou avion, nou trouve lematin 10 er ena enn avion. Mintnan 8 er, 8 er edmi a 10 lematin, pou fer bann demars kot tou biro ferme, lanbasad ferme. Li pa ti posib. Mo'nn gagn koudme kamarad Eshan, definitivman. La mo'nn koz, mo'nn ouver mo minister, mo'nn koz ek mo bann ofisie, nou koumans nou demars, inn koz ek Indian High Commission, le consulate pou issue viza. E selman nou ti bizin enn let depi lopital kot li pou ale, ti deza aswar. E tou ti ena bann ofisie ti al dormi, bann sekretarya pa ti pe travay. Nou resi fer ouver so sekretarya, donn nou let, sa nou resi fer. Deziem, Air India, li dir ou li pena stretcher, sa kalite la, li pa ti ena sa ler la, li pou difisil. Lerla ti bizin ranpli enn form de 30 paz preske, tou sa bann problem. Nou ti bizin dokter so bann detail rapor. Nou bizin deranz dokter depi Quatre Bornes al lopital, prepar rapor, trwa dokter bizin aprouve. Tou sa nou resi fer. E Air India, so ofisie responsab, inn ed nou boukou. E finalman, pa ti ena stretcher. Nou panse Air Mauritius so stretcher, li pa pou kapav, li pa compatible. Lerla, dernie ler, Air India inn resi donn nou enn stretcher. Inn dir korek, nou resi gagne. E sa inn pran nou preske 2 er dimatin, tou finn regle. E Air Mauritius, so reprezantan, sa osi ti rann nou boukou servis. Alor, an grosso modo, mo kapav dir ou, nou ti gagn koudme de tou le kote. Lerla nou fer sa travay la. Mo teni a remersie Premie Minis, parski li ki'nn donn direktiv pou fer sa, e nou resi fer li. Tou nou resi a tan. E lematin osi, nou gagn motor pou nou pa tarde, pou bann paran la pa gagn retar. Sa osi, gouvernman inn provide zot. Mo dir komiser de polis enn gran mersi. E SAMU inn fer le neseser pou amenn pasian ziska la. La, mo swete la, deziem etap, seki nou fer, se bizin pasian dan Bombay, ki manier pou transfer li, pou avoy li Chennai. Sa, nou pou koz avek nou konsil ki laba, e reprezantan Air Mauritius, nou pou donn direktiv ki bann la bizin veye ki pasian pena okenn problem. Apre, o Chennai, nou ena nou reprezantan laba, e li finn dakor pou li resevwar. Reprezantan, vedir nou konsil donorer, li pou fer le neseser dan Chennai. Alor la, li dan bon lame. Mo swete mintnan tretman apartir demin, ouswa apartir aswar, tretman koumanse, e zanfan la resi geri. Se tou nou swete. Ok?